Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин ҫуралнӑранпа паян 87 ҫул ҫитрӗ. Шупашкарти 7-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те ҫак паллӑ кун тӗнче уҫлӑхӗнче пулчӗҫ. Ку тӗллеве пурнӑҫлама пӗчӗкскерсене космос карапӗ кирлӗ пулмарӗ. Вӗсен халӗ чӑн-чӑн планетари пур. Через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы Вселенной. «Восток 1» караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ паттӑр ҫинчен пӗлме, Юрий Гагаринӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ кунти ачасем. Планетарие ҫур ҫул каялла хӑй вӑйӗпе тума пуҫланӑ Шупашкарти 7-мӗш ача сачӗ. Пирӗн ача сачӗ «Созвездие» ятлӑ. Ҫак тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗсем пирӗн корпусра планетари уҫас тесе кӑсӑклӑ ыйтусем пама тытӑнчӗҫ. Ачасем кӑсӑклансах планетарине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ, ал ӗҫсене, ӳкерчӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗпсӗр тинӗс пек хӑйӗн вӑрттӑн авӑрне путарать тӗнче уҫлӑхӗ. Сарӑ хӗвел, унӑн таврашӗнчи планетӑсем, вӗсен йӗри-тавра ҫаврӑнакан спутниксем, кӗскен каласан, ача садӗнченех ку шӑпӑрлансем астрономи ӑслӑлӑхне тишкерме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче ҫакӑн пек планетари уҫӑласса эпир питӗ хытӑ кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку ачасен тавракурӑмне анлӑлатма, кӑткӑс та йывӑр ыйтусем ҫине, ӑслӑлӑх ӑнланӑвӗсене ҫӑмӑллӑн ачасем патне ҫитерме мелсем, майсем тупса парать. Планетарире вырнаҫнӑ сентресем кунсерен пуянланаҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ те хаваспах ҫӗнӗ экспонатсем ӑсталама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов.